Halo, selamat malam guys. Oke, di sini aku mau review dikit hasil untuk action cam EasyViz S2. Untuk malam hari kualitas videonya seperti apa? Oh ya, di sini sedikit speknya. Kameranya beresolusi 8 megapiksel dengan upgrade micro SD bisa sampai 256 GB. Tapi ini aku makainya yang 16 GB aja. Kayaknya udah lumayan cukup lah buat merekam berjam-jam. Nah, ini untuk hasil yang di jalanan cahayanya agak kurang ya guys. Nanti kita coba juga ke jalanan tengah kota yang lampunya lumayan terang, dari tengah, dari pinggir. Kalau ini kan jalan pinggir, kira-kira kayak gini ya, lumayan terang lah, recommended lah untuk kamera. Harga kisaran 600.000. Oh ya, ini aku dapat kameranya di online shop, harganya itu 585.000. Karena aku tinggalnya di Kalimantan, khususnya Kalimantan Tengah, jadi ongkirnya ya agak mahal. Jadi totalnya 600-an ribu lebih lah sama ongkir. Oh ya, ini untuk rekamannya di resolusi 1080p 30 fps. Nah, ini aku juga pakai mode malam atau low light yang ada di fitur yang ada di kamera ini. Jadi dia kalau kita pakai fitur itu tuh cahayanya pas waktu kita merekam di malam hari itu lebih terang gitu. Kalau dia di keadaan agak gelap, dia otomatis terang sedikit lah, lumayan nambah kayak mode-mode di HP gitu. Yuk, kita udah di tengah kota dengan cahaya yang cukup terang dari lampu jalan di tengah, lampu rumah-rumah di pinggir kanan kiri, dan lampu motor itu sendiri. Nah, hasil videonya kalau menurutku recommended lah di kisaran harga yang segini. Gimana nih menurut kalian? Jangan lupa tulis di kolom komentar ya. Menurut pandangan kalian tentang EasyViz S2 ini. Kita di tengah kota yang banyak cahaya, motor lalu lalang. Selalu jaga stay safe, pakai masker, cuci tangan seperti anjuran protokol pemerintah ya. Karena kita masih di tengah pandemi COVID-19. Ini suara asli dari kameranya. Ya lumayan berisik sih. Tapi lumayan lah, masih kedengaran suara kita ngomong. Ini aku pakai helm full face, masih bisa didengar kayaknya ya. Untuk video di siang harinya seperti ini. Ini review hasil action cam EasyViz S2. Nah, kira-kira kalau siang hasilnya kayak ini. Hasil siang harinya kayak gitu.
ya guys, untuk kamera ini format videonya sudah MP4. Nah, jadi kita nggak perlu ubah resolusi lagi, format lagi untuk pindahin ke HP. Jadi bisa langsung dibuka, terobos aja lah, kiri mah lurus, bisa langsung dibuka. Nah, untuk kita ngambil videonya kita bisa pakai aplikasi Invis Sport, ada di Play Store atau Google Store. Nah, di situ nanti kita kirimkan wifi dari kameranya, terus kita konekin deh dari HP, tinggal download aja. Downloadnya tergantung resolusi video yang kita rekam. Kalau panjang ya lumayan lama, kalau pendek ya sebentar. Ya mungkin udah pada tahu lah ya. Oke guys, terima kasih udah nonton. Mungkin videonya kali ini cukup sampai di sini aja. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye bye.